Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha nō kākou e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo makuahine. A ʻo ia ke kumuhana o kēia ahiahi, no ka mea, mai Kumukahi a i ke kumu a me ka mole o Lehua, mai Kumupali a i ka wēlau, mai ke Kumulani a i ka lani lipo, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ke kumu paʻa, ke kumu noʻonoʻo, a me ke kumu hoʻolaha e mau aku ai ka hoʻoilina o nā kūpuna kumu o Hawaiʻi nei. Eia lā. Hū, kēlā ʻōlelo. A ʻo ka leo Hawaiʻi ka ʻoi o ka lēkiō. Wahi a kekahi, ʻo Puakea hoʻi kēia. ʻO wau nō ʻo Hauʻoli. ʻO Tuti kēia. He pani hakahaka paha. Ua pani mai. Aloha nō, wau nō kēia ʻo Tuti. Hoʻokani ke kelepona ma kēlā hola ʻehiku a holo ʻo ia i kēlā lumi ʻē aʻe pani mai ke kelepona. Eia lā. Eia mākou ʻekolu. A ʻo ke kumuhana o kēia ahiahi, ke kumuhana o kēia welina, ʻo ia hoʻi ke kumu. ʻAe. No ka mea, ua kono ʻia kahi poʻe kumu kēia ahiahi, a ʻaʻole naʻe lākou i hiki kino mai. Eia naʻe, ʻo kēia ka lā makua kāne, ʻeā? ʻAe. He makua kāne hoʻi ʻoe. ʻIke wau kēnā lei. ʻAe. ʻOhuʻohu hoʻi ʻoe kēnā lei a he aha lā, He lei ʻaʻala. pua kenikeni. ʻAe. Pū ia ka lumi nei. Oh. A ʻo ka makua kāne. ʻAno maʻa wau i kēia ʻala, ʻaʻole au honi kēia manawa. Mm, kūpaoa. Aia kēia uh, kumulāʻau i loko o koʻu pā hale. No laila. He nui, kēlā lā kēia lā, ʻano nui nā pua. Lawa no ʻelua lei paha. Oh, so, ia. Kui wale ʻia, hāʻawi ʻia. Lei ʻia. Kēlā lā kēia lā. Kēlā lā kēia lā. Oh, he nani hoʻi. He pailani hoʻi ʻoe. Pailani mākou. E Tuti, ua loaʻa anei kahi lei iā ʻoe mai ia ala? ʻAe, hoʻokahi manawa, ua lawe mai ʻoe a. ʻO ia. I ia lei. Koina paha. Ke hōʻolu nei au i ka he aha lā, kēlā lea mai. Hoʻomeamea nō ʻoe iā ia. ʻEā. Kala mai. Ua lawa hoʻi. Kēia pule aʻe. Ah, mai noʻonoʻo mai noʻonoʻo iki. ʻO ʻoe ka makua kāne, pono Kahi manawa, ʻelua ʻekolu makahiki aku nei, ua komo au, mea maʻamau lawe au, lawe mai au i nā lei, a lei i nā nā kanaka mea Ma wili ke pāleo kū. ʻē aʻe Oh, ma mua yeah. oʻu, eh, hana ma mua oʻu. Ah. Akā, kekahi manawa, ʻaʻole lawa ka lei, ua hāʻawi ʻia kekahi lei e ke ʻanakē o koʻu, kaʻu wahine, e noho ʻo ia kokoke i ko mākou hale, and aia kahi kumulāʻau pua kenikeni he nui kona pā hale, ua lei ʻia au i kekahi lei pua kenikeni nāna i hāʻawi mai. A ua nānā ʻo Brickwood iaʻu, ē, ua nīele ʻo ia, ma hea kaʻu lei? Me kēlā, ma hea koʻu lei? O pau hoʻi kēlā pilina. A ua lohe ʻia e ka lehulehu, ua lohe ʻia e kēia ʻanakē a ua haʻi ʻia kona inoa ma ka lēkiō. No laila, ka pule aʻe, ua hāʻawi ʻia kahi lei nona. ʻAe. A ua hilahila ʻo ia. Aia i loko o ka noi ka loaʻa, ʻae. ʻAʻole noi. ʻAʻole kēlā he Kēlā he noi. noi, Mai he noke. ʻAe. ʻO ia lā. Pololei. ʻAʻole paha. Mea hoihoi kēlā ʻano hana. Mahalo paha ka ʻohana inā hana mau ʻia ka lei. Hele lākou a maʻa kēlā hana ʻana, ka hāʻawi ʻana aku, a he loina kēlā i loko o ka ʻohana. ʻAe, pololei. Pololei. Koʻu hale, ala wau i ke kakahiaka, nānā i nā piha ke kumulāʻau me nā pua. Hele au ʻohi i nā pua na kaʻu wahine paha e kui i nā lei na nā keiki kōkua e ʻokiʻoki i nā pua a kui i kekahi manawa. He hana ʻohana. Pēlā, ua noho wau me kahi mea hana lei ʻo Pila ʻeā Bill Char. Pēlā ʻo ia i aʻo ai kona wā ʻōpio kōkua i nā i ka māmā a ke kupuna. ʻO ia ka limahana nāna e kiʻi nā pua, ʻokiʻoki ia, ʻeā, hoʻomākaukau, a ʻaʻole nāna i hana a wili a hoʻopaʻa paha i ka lei, akā, ma ka nānā ʻana, ma ka pili ʻana iā lākou, pēlā ʻo ia i aʻo ai. ʻEā. Pololei. ʻEā. Akā, ʻo kēia ka lā makua kāne, a ua manaʻo au e ʻōlelo ʻo ke ka makua kāne kekahi kumu o ka ʻohana. ʻEā, kekahi o nā kumu ʻelua, no laila, pili pono kēlā welina i ka papahana o kēia lā. Pololei, maikaʻi kēlā manaʻo. ʻEā, a ua launa iho nei māua ʻo Tuti i kou makua kāne. ʻEā, ʻo ia ʻo Hauʻoli Nui. ʻAʻole. ʻO kēia kāne, ʻo ia nō koʻu makua kāne kōlea. ʻO ia. ʻAe. Ua manaʻo au ʻano ʻokoʻa hoʻi kona maka, kala mai. ʻAe, ʻo Richard Downey, ʻo ia kona inoa. ʻO ia. ʻEā, a me, akā, ʻo kēlā makuahine, ʻo kou makuahine lūauʻi. ʻAe. ʻO mahalo. He mau makua hou hoʻi kēia. Mea nani ʻo ia. ʻO mahalo. A me kēlā keiki. ʻO ia kaʻu, a koʻu kaikaina. ʻAe. ʻElua. ʻElua ona makahiki. ʻEu, e koʻu mau makua. ʻAe, ʻeu nō. Hoʻoulu ka lāhui Hawaiʻi. ʻO ia lā. A nui paha ke kōwā ma waena o ʻolua. ʻAe, 23 mau makahiki. Hū. ʻEā. Akā, kēia keiki ua hānai ʻia e koʻu kaikuahine. A, ʻo ia. ʻO ia nō koʻu keiki kāne hanauna, kaʻu keiki kāne hanauna. Ma kahi ʻano, ʻeā. ʻAe, akā, hiki nō, hiki iā lāua ke. Ke hana. Ke hoʻoulu. Hoʻoulu. Hiki nō. Ua ʻōpio kou makuahine. E, uʻi kona maka. Kohu like kona makahiki me koʻu. ʻŌpiopio. Mai nānā iaʻu me kēlā maka e pepio. ʻAʻole makua ʻo ia, he makua nō. He maka hoʻohenehene kēnā. Kokoke kona lā hānau kēia pule. ʻO ia ke kumu i hiki mai lāua, no ka mea ua hāʻawi kekahi makana i koʻu pāpā kēia lā makuakāne, koʻu māmā, kona lā, kona lā, ua lohe ʻia kēlā leo, koʻu māmā kona lā hānau kēia Pōʻakolu e hiki mai ana. Ka lā 24 o Iune. No laila, he mea hoʻohanohano iā lāua, ua hoʻokani au kahi mele, hoʻouna iā lāua, a kekahi mau makana i mālama no lāua. Ua hoʻonanea wale ma loko o kēia keʻena. ʻAe, ua kipa mai lākou a iā ʻoe. Okay. Pehea, Puakea? Ua hewa kēia mikini. Kala mai. Ke. Ua lohe ʻia kahi mea a ʻaʻole wau i makemake. Holo wale, ʻeā. Ua hoʻomākaukau ʻia kekahi mikini hoʻopaʻa leo hou i loko nei o ʻAe, kēia kēlā keʻena. mikini dat. Dat, kēlā, kēlā mikini o kēlā. Mikini kēlā. Kēlā, ʻae. Kēlā mikini. Ua manaʻo ʻia, ua hoʻoponopono ʻia nā uea. kēia Pōʻalima, akā. Ua noho wau i ʻaneʻi i ka Pōʻalima no ʻehā hola me ʻEhā hola ʻo ia i noho ai i ʻaneʻi. Me kēlā Me kēlā wilikī, wilikī, ʻaʻole naʻe i. I hoʻopono. Hana pono ʻia. E. Kelepona wale iā ia. Kona helu kelepona ma ʻaneʻi. Ralph. ʻO ia lā. I hea ʻoe? ʻAuhea ʻoe. A, ua mea mai ʻo ia e hoʻolohe ana ʻo ia i kēia ahiahi. ʻO ia. E ʻike inā ua holo pono. E Lalepa, ʻaʻole i holo pono. Lalepa. ʻAʻole kēia ʻo Lalepa. ʻO Lalepa kuʻu hoa hana, hana ʻo ia i loko o koʻu keʻena. ʻO kēia ʻo Lalepa. Well. ʻAuē. Well. ʻO ia lā. Holo mau ana kēia. Holo No mau ana. laila, e nā makua kāne ʻAe. o kēia aupuni Hawaiʻi nei, hauʻoli lā makua kāne iā ʻoukou a pau. Makua kāne, ua kelepona mai koʻu ʻanakala kēia lā iaʻu. Ka, Ma ʻaneʻi. ka ke, ke, ke kunāne a koʻu uh, makuahine. ʻAe. ʻO ia ka hope o ko, o ko lākou ʻohana, ʻo ia ka, pe, ke, ka pēpē. A ua um, hoʻi aku wau i ka hale, ua e waiho ana kona ʻōlelo ma ka mikini. Aia wau i Honolulu nei, kelepona mai iaʻu. No laila, ua kelepona wau iā ia ma mua koʻu hele ʻana mai. A noi mai ʻo ia iaʻu, He aha kāu hana, hele mai i ʻaneʻi. A i hea ʻoe? Kahaluʻu. Ai ʻano mamao nō hoʻi kāu noho, wahi noho, ē? Inā hea ʻoe e hoʻi, āhea nō ʻoe hoʻi ai? Pōʻalua, ʻAʻole hiki iaʻu ke hele mai iki ai kēia pō, kala mai. ʻAe, me kēia pule nō hoʻi. A hoʻi koke ana ʻo ia. ʻAe ka poʻe le, hoʻolohe ʻana, a hoʻolohe mai nei e lele ana mākou i ʻapōpō. No kēia papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi. E lele ana ʻo Ka Leo Hawaiʻi. ʻO ia lā. Kaila, e lele ana ʻo Ka Leo Hawaiʻi. ʻAe. Like me ka Today Show. Ua ʻike paha. Ua haʻi mua kākou pili ana i kēia huakaʻi a kākou. ʻAʻole paha. Ua, ua. Kūkākūkā wale nō ma ka lēkiō. Me ka manaʻo e hele. Inā e kēia manawa ua paʻa, e lele ana ka lā, ua, i ka wanaʻao. ʻAe, kakahiaka nui. ʻAe. Hapalua hola ʻeono. ʻAe. Pono e hiki aku i laila ma kahi o ka hapalua hola ʻelima. ʻO ma ke Ma ke lākou e kau paona iā kākou a ʻike ka ka pānānai o kēia mau kino. A hoʻi kākou kēia pō ʻai nui iā kākou. ʻO ia paha. ʻAi nui ana au ka pāʻina ma ka hale me ka E ke hoʻomākaukau nei ʻo Kūlei wahi mea hoʻohanohano i ka pāpā. ʻAe, mahalo. Oh, maikaʻi. Um, akā, e lele ana mākou i Lānaʻi. Ka lā ʻapōpō, hālāwai me ka ʻohana o Kaʻōpūiki, ʻo Uncle Sam Kaʻōpūiki mā kona poʻe kaikuahine paha. Ua kono ʻia ʻo Aunty Becca ma mua, Aunty Becca Richardson kēia. A mea mai ʻo ia, Oh, hila, hila auaneʻi wau nei, hoʻolaha ʻia kēia ma ka lekiō. Ua hōʻole ʻo ia, ʻaʻole, hiki ke kipa, hiki ke walaʻau, ʻaʻole naʻe makemake e hoʻopaʻa leo. No, kelepona wau kona kaikunāne, a ua ʻae koke, ʻae ʻoluʻolu ʻo Uncle Sam mā ʻo ia. Mahalo. A mea mai ʻo ia, oh, naʻu e lawe mai i koʻu poʻe kaikuahine. No ka mea, poeko lākou a pau, kēlā ʻohana. So e kipa ana me lākou, a me Lika Moon, ʻo ia kēlā hoa oʻu ma laila, kēlā mea i ʻūniki i ka mahina o Malaki paha. A kipa i laila, Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻalua lele aku i Molokaʻi. A i Molokaʻi ana me kahi poʻe kūpuna ma laila, ʻo Lani Kupuna, Kupuni Kalamai, ʻaʻole, Lani Kapuni. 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 ʻAe. Paʻa hoʻi kēlā ʻōlelo kūpuna i loko o kuʻu poʻo. Kapuni. ʻAʻole pilikia. A me Clara Kū inā hiki, inā ʻae mai kāna kauka. No ka mea, loaʻa iā ia ka maʻi puʻuwai. A pilikia ʻo ia, pono ʻo ia e hoʻomaha wale. Akā, mea mai ʻo ia, Oh, ʻiʻini wau launa pū me ʻoukou. Mea ʻole kēia maʻi, nīnau, noi au i kuʻu kauka e hoʻokuʻu. So, hoʻokuʻu paha kāna kauka iā ia. Kipa wale. Ai, i hea ʻo ia, ma kona hale? ʻAe, ma ka hale nō. Oh, ʻaʻole, ma ka hale nō. A kēlā kupuna ʻē aʻe ʻo, ʻo Kupuna Lynn Kī, ʻo Esther Lynn Kī. Loaʻa ʻo ia i ka maʻi ʻaʻai. Maʻi Kuʻu lohe, ʻeā, no laila, kipa paha inā hiki, kipa iā ia ma kona hale mālama. A laila hoʻi mai, a me ia mau lipi nei i hoʻopaʻa ʻia ma kēia huakaʻi, e ʻoki a duko ana hoʻi mākou a hana i mau polokalamu no ʻekolu paha pule o Iulai. No ka mea, e lele ana mākou i mau wahi ʻē aʻe, ʻaʻole hiki ke hoʻokani ʻia ʻo ka leo Hawaiʻi inā ʻaʻole mākou ma ʻaneʻi. No laila, ʻo kēia mau līpine mai nā mokupuni ʻē aʻe, ʻo ia ka pani hakahaka no ka papahana nei. Kūpono ia. E maikaʻi. Manaʻo wau e hoihoi ana. ʻAe. ʻO ia nō. ʻEā. ʻO ia nō. Aloha wau kēlā poʻe kūpuna, ʻaʻole lohe ʻia kēlā mau leo ma ʻaneʻi. ʻAe, Nele waiwai kākou. kēia papahana. A kēia koʻu manawa mua e lele ana i. Lānaʻi me Molokaʻi. ʻAʻole ʻo Molokaʻi, ua hele mua wau i Molokaʻi. ʻO au kekahi, kēia koʻu wā mua, lele i Lānaʻi. Ua lele nō. Ma mua, ʻaʻole. Kēia koʻu wā mua. Aia i laila kēlā wahi o mea, kēlā hē o Puʻupehe. ʻAe, pono e hele nānā. Kēlā moʻolelo o Makakēhau. ʻAe. ʻAe. Ua heluhelu ʻoe i kēlā moʻolelo? ʻO ia koʻu moʻolelo punahele loa. E pili ana i kēlā ka, he aha kēlā ka, kēlā kāne kaua, kaulana ʻo ia no, ʻai, poina iaʻu. Maui? ʻAʻole Maui. Poina iaʻu. A ua, he aha, ua hele ʻo ia i. I Lānaʻi. Lānaʻi ʻo ia i ʻike ai kēlā wahine? Kana, ʻaʻole, i Lānaʻi ʻo ia i kanu ai. Ai. Poina iaʻu, kala Poina pa, mai. ʻo kekahi ʻaʻole ʻO pau. Pōkea ka mea kamaʻāina kēlā moʻolelo. Ua Heluhelu haʻi mau ʻia ma wau, mua. akā poina iaʻu. Ua hele paha kākou i ʻike kēlā hē. No laila, e a mea, moe ana ʻoe ma ka hale o Puakea, a laila, ka. ʻAe, i hiki ke ala kakahiaka nui hele. Ne noho i koʻu hale pau. ʻEā, Moe loa ana. Ma, ma Kauaʻi ka mea, ka mea, ka ʻōlelo no kēlā ʻano, ke hiki lohi ʻoe kahi, kekahi wahi haʻalele kēlā mea, kēlā mokulele paha, kēlā kaʻa paha, kēlā moku paha. Ma, ma Kauaʻi, hele mau ka moku i Niʻihau a, a kekahi manawa, moe loa ka ʻohana ka mea, na lākou e hoʻi ana i, i Niʻihau mai Kauaʻi mai. Mea haʻalele ka moku ma kahi o ka hola ʻehā kakahiaka nui. E, wanaʻao. No laila, ke hiki lohi lākou i ka uapo, he kai wale nō i koe, ʻaʻohe moku. No laila, hoʻohenuhenu ʻia lākou me kēlā e, a, he kai wale nō i koe ko mākou hōʻea ʻana aku i laila. Ke waiho nei ke kai, koe ka moku, ua haʻalele. ʻO wai lā kēia? Koʻu, ka poʻe Niʻihau ma Kauaʻi. Oh, Mea, yeah. Kipa mau lākou i, i Kauaʻi a laila hoʻi i Niʻihau, a. Yeah. Ka moku ke haʻalele i Kauaʻi, haʻalele ʻoe kakahiaka wanaʻao, hola ʻehā. No laila, ke hele lā hōʻea lohi lākou i laila. Ea lā. Oh. Ea lākou. Pili me ka lohi. Ea nō. Lohi, aia nō. Ke kumuhana no ka manawa, ka lohi. ʻAʻole nō i hoʻolaha e Molokaʻi ana ʻoe, no ka mea, ʻaʻole wau i kamaʻilio iā ʻoe. Kala mai, ua piha iho nei kēia keʻena. So, aia nō, aloha aku, aloha mai. Kēlā leo, he aha kēlā oeoe o ka, ka ʻōlelo i loko o ke keʻena nei? Ko Maui me ko Molokaʻi. Ua, Hiki mai. pono e wehewehe, ua kono wau ka poʻe kumu kaiapuni e hele mai, akā he leo kono wale nō, ʻaʻole au i hoʻopaʻa iā lākou i ka hele kino ʻana mai, a ʻo, ʻo kēia hoʻokahi kai hoʻolohe a hoʻokō ka ʻiʻini. ʻEā. Hilinaʻi. Ua ka hapa nui o, o nā kumu ua hoʻi lākou i ko lākou ʻāina. E, aloha mai. E hiki ke wehewehe mai ʻo wai lā kēia? Aloha kākou, ʻo wau ʻo Malia Melemai. Um, he kumu wau ma ke kula kaiapuni o Maui ma Paʻia. Kuʻi ka lono a puni nā moku, kaulana hoʻi kēia keikahine. Ua pau iho nei koʻu makahiki mua ma ke kula kaiapuni. E nānā, ua ola. Ua ola. ʻAe. Pololei. Um, ʻo ka mea mua, mamake wau e mahalo aku iā Puanani Wilhelm a Alohalani um, Hausman. No ka mea, ua hoʻohano hanohano ʻia lāua i kēia um, mau lā aku nei ma muli o kā lāua hana. Na lāua e hoʻomaka i nā kula mua. A ʻaʻole hiki ke poina. Pono e mālama i nā kumu ʻē aʻe a hōʻike i ka mahalo iā lāua. ʻEā? ʻAe. Ua, ua hoʻohanohano ʻia lāua e ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻo ia kekahi, a e ʻoukou nā kumu ʻē aʻe. ʻAe. No ka mea, Oh, waiwai lua ʻole kēlā ʻano kōkua. Na lāua i hoʻokumu i nā kula kaiapuni ma kēlā māla aʻo a ʻoi aʻe. A na lāua i paipai i nā kumu pākahi ma hope mai, ʻeā? ʻAe. Ua kōkua lāua iā ʻoe i kou hoʻomaka ʻana e hana i kēlā māhele hana? A, ua kōkua ʻo Puanani iaʻu, no ka mea, ua, ua, ua makemake ʻo ia e hele i Kauaʻi, akā ua noi ʻia wau e keiki e hele i Maui. A, ʻano pili wau i Maui, no laila ua koho wau e hele i Maui. ʻEā. A, he aha hou aʻe? ʻO ia, ua, pēlā ʻoe i pili ai iā lāua. Ua hoʻoholo iho nei ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi e hoʻohanohano i nā kumu ʻekolu nāna i hoʻokumu i nā kula kaiapuni, ʻo ia ʻo Lolena Nicholas ma ka Pūnana Leo, no ka mea, ʻo ia ke kumu mua ma ka Pūnana Leo, a me kēia mau kumu ʻelua ʻo Alohalani Housman kēia manawa, a Puanani Wilhelm. E hoʻomanaʻo wau kēlā makahiki mua a lāua i hana ai kēlā kula, pūpuahulu hoʻi lāua i ka nui o ka hana, i ka ʻike ʻole i hea lā e hele ai, oh, i ka ka lele ʻana ma ka hope hoʻi o ka lole wāwae lōʻihi. He aha lā? Ua lele me ka ʻēheu ʻole, eia naʻe ua lele nō. A i ka Pōʻalima, pāʻina hoʻi lākou ma muli o ʻoukou, ʻeā? Oh, ʻae. Na, na nā kumu i hoʻolālā. Oh, ʻae. Na nā keiki, no ka mea, ua, ua makemake ʻo ia e, e hōʻike i ka mahalo, a ua paipai mākou ia, i kona manaʻo. ʻEā. No ka mea, he, he mea kūpono nō. Aia pili ʻoukou pākahi iā lāua ʻelua ʻo Puanani lāua ʻo Alohalani. ʻAe. No laila, ua hoʻolālā ʻo Keiki e mālama i pāʻina. ʻAe. Ma ka hale ʻaina ʻai nui. Ma, ma Kengo's nō. Kaulana ʻo Kengo's i ka ʻai nui. ʻAe. I mea hiki ke ʻai a māʻona a hewa ka waha. ʻEā. A. A laila, naʻu e hoʻomaopopo iā Puakea. ʻAe, nāna i haʻi mai. No ka mea, ua hoʻolālā ka ʻahahui e hoʻohanohano iā lākou ʻekolu ma ka ʻaha mele o Hoʻomau. A laila, ua ʻike, ʻaʻole e hele mai ana ʻo Puanani lāua ʻo Alohalani, no laila, hoʻoholo mākou e hoʻohanohano iā Lolena ma laila, a kali a ka wā kūpono e hoʻohanohano ai iā Alohalani lāua ʻo Puanani. I ia pule aʻe, mea mai ʻo Malia iaʻu, Oh, e mālama ana mākou i wahi pāʻina e hoʻohanohano iā lāua ʻelua. I laila wau me kaʻu mau palapala hoʻomaikaʻi a me nā lei. ʻAe, a he pāʻina hoʻopūʻiwa. A ua pūʻiwa nō lāua. Ua uē i ka pūʻiwa. ʻIke lāua. ʻAkahi nō a ʻike i ka waimaka o Puanani. A ua kamaʻāina wau iā ia ka wā lōʻihi, a ʻaʻole wau i ʻike ma mua. Ua hauʻoli ʻo ia. ʻAe. ʻEā. Ua hoʻi aku ʻo ia i Kauaʻi. Oh, ʻAʻole paha. ʻEā, ua lilo paha ʻo ia i kahi hana hoʻonanea ʻē aʻe. He mea e hana ana ʻo ia ʻeā, no ka papa naʻauao. Me ʻoe, ʻeā. E. ʻEā. ʻAe. Kēia kau wela. Pono hoʻomaka ʻo ia ʻapōpō paha. Oh, ʻaʻole maopopo. Koe aku ia. ʻAʻole wau ʻike. Wahi a hana pau, ʻae, ʻo ia kāna kuleana, kau wela. A ua ʻae ʻo ia iā Aloha, ʻAlohilani Kuala e aʻo ma lalo ona a lilo i kumu ma hope ia makahiki aʻe paha. ʻOluʻolu ʻo ia. Aloha ʻo ia i kēlā wahi ʻo Kauaʻi kēlā kula. A mamake ʻo ia e holomua maikaʻi i kēlā kula. ʻAe. Nui ka hana ʻeā. Mau nō ka hana. Pehea, ua hoʻo, hoʻoholo ʻolua e hele mai i kēia ahiahi, a i ʻole ua hoʻolohe lekiō a lohe ʻoe, oh, ʻaʻohe kumu i hiki mai? Ua hoʻoholo mua, akā, ah, ʻo ia. ua ʻae māua. Ua lilo. Ua lilo. Nalowale ka manawa. ʻIke wau. A pono paha e hoʻolauna i kou hoa hele, kou kōkoʻolua. ʻO kēia ʻo Manuwai Peters. A, mamake ʻoe, ʻeā, nāu e ʻōlelo. Aloha nui kākou, Manuwai kēia. Naʻu i lawe mai iā Malia ma ʻaneʻi. Mahalo, mahalo a nui. ʻEā, ʻo ʻoe ke kalaiwa. ʻEā. ʻAʻole naʻe wahi kumu i kēia manawa, akā ua manaʻo wau hoihoi kēia kumuhana nei, a laila hele mai wau. A he aha lā kou manaʻo, āhea ʻoe e lilo ai i kumu? Ke kupu nei kekahi mea hou i kēia mau lā. Nele ʻo Molo, ko, ko Molokaʻi poʻe i kekahi kumu ma ke kula kaiapuni, a ua noi ʻia wau e aʻo ma laila. No laila, inā, inā kuhi ʻia au, neʻe i Molokaʻi a aʻo. Ah, ʻo ia, a hoʻomaka paha, inā koho ʻia ʻoe, hoʻomaka ʻoe i kēia makahiki. ʻAno. ʻAʻole naʻe wau mākaukau, akā hiki nō. Āhea lā e mākaukau ai? ʻEā, inā kali ʻoe a mākaukau. Ua kali ʻoe a mākaukau, e Malia? ʻAʻole loa. Ua luʻu kēia i ke kaiapuni. Ke ʻōlelo nei au iā Manuwai, kēlā me kēia mea, ʻaʻole he e hoʻomakaʻu iā ia, akā, e hoʻomaopopo iā ia ka hana nui. ʻEā. ʻEā lā. Mea hoihoi iā ʻoe, e Manuwai, ua ʻike ʻoe i ka hana a kou poʻe hoa, ua lilo lākou a pau i kumu, a ʻike ʻoe. ʻO ka mea nui, ua makemake wau e neʻe i Molokaʻi no kekahi mau mahina, a ua ʻōlelo wau me Leilani Camara ma ka hale o Pūnana Leo ma Molokaʻi, a ua nāna i haʻi mai iaʻu e pili ana i kēia hana. No laila, ua hālāwai mākou me nā mākua o ka, o ka Pūnana Leo, a ua hoihoi lākou i koʻu neʻe ʻana i Molokaʻi. No laila, manaʻo wau he hana kaʻu i kēia kauwela paha, akā, ʻaʻole paʻa ia, akā, manaʻo wau he hana kaʻu. ʻO ia, ma laila paha. Ma laila nō. No laila, e hele ana wau me ʻoukou i Molokaʻi i ka Pōʻalua. ʻO ia, Hui pū me ʻoukou, ʻo Ka Leo Hawaiʻi me ʻoukou ma ka Pōʻalua. Nāu paha e hoʻokipa mai iā mākou. Oh, mahalo ke akua. ʻAʻole wau i hoʻolaha i. Ma ke ala o ʻOloʻolo, ma Kalamaʻula. Oh, okay, i laila ana. Ah, i. No ka mea, ua kamaʻilio mua māua ʻo Manuwai, ʻaʻole naʻe i paʻa inā hiki iā ia ke lele aku i Molokaʻi. ʻAʻole mākou i ʻike inā e noho ana ma ka hale, kēlā hōkele ʻo Pouhana, a i ʻole ma kona hale ponoʻī. ʻAʻole naʻe wau i nīnau kuʻu luna, no ka mea, aia ʻo ia ma ʻAmelika. Akā, haʻi wau iā ia ke hiki mai i ka pō, i ka lā ʻapōpō. ʻAʻole wau hana i ka Pōʻakolu. A, oh, no laila, lele aku ʻoe i ke ahiahi paha Pōʻalua. Okay. Hiki nō. Hiki hoʻi. Na mākou e hoʻonanea, hoʻomālama pono iā mākou iho. Oh, māua ʻelua paha, no ka mea, pono ʻo ia ala e hoʻi mai. Ke koi nei wau iā Hauʻoli, lawe mai kāna mau keiki. He nui ka poʻe limahana, hiki ke kōkua aku. He manaʻo nō ia, akā, he manaʻo. Loaʻa nā keiki i ka maʻi puʻu, eh? Kēlā. Kala mai. Iā māua ʻo Malia. ʻAʻole nāu ka hewa. Kala mai. Iā māua ʻo Malia e hele mai ana ma ʻaneʻi, ua lohe wau ma ka lekiō, ʻaʻole hiki paha iā ʻana kupuna Kū ke walaʻau. Yeah, Clara Kū. Yeah. He kupuna maikaʻi ʻo ia. ʻAʻole wau launa pū me ia, akā, kamaʻāina wau me kāna kaikamahine. ʻO ia. ʻO ia hoʻi ʻo Sister Kū. No, a Auntie Klu, a Kū, a Sister Kū. ʻOluʻolu lākou. ʻAe. ʻO ua launa wau iā Auntie Clara i kēlā hālāwai pili ana i nā lipine o nā hālāwai kūpuna. A ʻoluʻolu helu ʻekahi lāua ʻo Lani Kapuni. No laila, kela pono wau iā lāua ʻelua. A makemake nui ʻo Auntie Clara hui pū. A mea mai ʻo ia inā ʻae mai i kāna kauka. Hālāwai nō. A ua pūʻiwa wau i lohe aia ʻo Kupuna Lin Kī ma ka haukapila. ʻAʻole. ʻAʻole he haukapila. ʻAe, ma kahi. Ma Home Pumehana paha. ʻAe, ʻo ia lā. Hale mālama kēlā. Ma koʻu, ma koʻu hale ma Molokaʻi, ʻo ia nō, ma, ma kahi o koʻu hale, ʻo ia hoʻi, hoʻi ka ʻohana Lin Kī. ʻO ia. Pili kēlā ʻohana me koʻu ʻohana. ʻO ia ka. Molokaʻi. So, aia kāna keiki kāne ma ka hale i kēia manawa. A me, nāna i, ua lilo ka ʻāina iā ia. A, ka ʻāina hoʻopulapula. A, no Molokaʻi mai kou ʻohana, e Manuwai? ʻAe, ʻo koʻu māmā, ʻo kona inoa ʻo Emily Wilson, so he ʻohana Wilson kēlā. ʻEā. Akā, ua male ʻo ia iā Wilson, ʻeā? Well, ʻo koʻu kupuna wahine no Molokaʻi mai ʻo ia, ʻo Josephine Cathcart. A ʻo koʻu kupuna kāne, ʻo Herbert Wilson kona inoa. A ua make, ua make lāua, hala lāua i kēia makahiki aku nei. Um, akā, aia, aia nō ke ola nei kon, um, kuʻu ʻanakala ʻo Elmer Wilson ma laila ma Hoʻolehua. A he kupuna maikaʻi ʻo ia. ʻAe. A manaʻo wau inā he manawa kaʻawale hiki ke kūkākūkā me ia. Oh, ʻae. Kaʻawale paha. ʻAe. Yeah. Oh, ua hiki aku kākou i ka hapalua hola pono e hoʻokani i ka hola me ka mahalo iā Grace Pacific nāna i kākoʻo. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Lawe ana i nā mīkini ʻelua. ʻO ia. ʻO ia lā. He maka hūpō anei kēia? Kala mai. Mea iho nei ʻo Hauʻoli makaʻu ʻo ia e lele ana kākou i Lānaʻi a i Molokaʻi me kēia mīkini kela, ʻo kēlā paha. A, ua wahi a ka poʻe hoʻopaʻa leo, ʻo ia ka mea ʻoi kela. No laila, he mīkini kēlā. Eia naʻe, hopohopo ʻo ia inā ʻo kēia wale nō kā mākou mea e hoʻopaʻa ai ka leo kupuna. A nīnau wau iā ia, he maka hūpō anei kēia? E lawe ana kākou i nā mīkini ʻelua. ʻAʻole wau hilinaʻi i kēia. Mea hou hoʻi kēia ʻano mīkini. Ea. No laila, e Malia, huki mai. Aloha. No, no ke aha ʻoe ma Oʻahu nei? Oh, no ka wā hoʻomaha nō. A, ʻo ia? A ua lele mai au ma mua i ka Pōʻalima no hoʻomau, a ua maikaʻi nō ka hōʻike. Koe aku ka ua. A me ka makani. ʻAe, ka makani. Oh, he ʻino. I laila hoʻi ʻoe i ka manawa i lele ai kēlā kaupoku. ʻAe, makaʻu. Aka wale. Ala A, mai. a laila ua mālama ʻia, oh, ua mālama ʻia kekahi papa no nā kumu kaiapuni. A ʻo ia, hālāwai ʻoukou a pau. Eia kahi kumu ma ke kelepona. Wahi a Hauʻoli. Aloha. ʻAe, aloha. Ah, ʻo ʻoe ka. ʻAe. ʻAe, aloha Lani. ʻAe, ua kelepona wau i kou hale, a waiho wau kekahi ʻōlelo ma ka mīkini. Loaʻa hoʻi e, mahalo ua loaʻa kau helu kelepona hou. ʻAe. E kala mai, maʻi loa kaʻu keiki. ʻAʻole pilikia. ʻAe. Ua wehewehe au ma ka lekiō, he leo kono wale kaʻu i ʻōlelo ai, ʻaʻole au i hoʻopaʻa iā ʻoukou. ʻAe. Pehea. A hiki kino mai ʻo Malia? Maikaʻi. ʻAe, ua lohe wau. A hiki ke lohe ma kou wahi? ʻAe, hiki nō. Maikaʻi loa. Aia ʻoe ma ʻAhuimanu? ʻAe, ʻAhuimanu. ʻAhuimanu, ʻae. Kahaluʻu kēlā, ʻeā? ʻAe, ʻae pololei. ʻEā. ʻO Kāneʻohe wahi a ka poʻe lawe leka. ʻAe, pololei, ʻae. Eia lā. No laila, pehea kēlā pāʻina i ka Pōʻalima? Maikaʻi loa. Maikaʻi loa. Mahalo wau iā ʻolua, ua ʻoluʻolu a ua akamai kā ʻolua mau ʻōlelo. Kāu ʻōlelo paipai i nā kumu ʻē aʻe. Oh, makemake māua e mahalo nui iā ʻoukou. Oh. A paipai mau ʻoukou iā māua. ʻAʻole oh, paʻakikī loa that kēlā makahiki mua, a ke paipai mau ʻoukou iā māua. Inā, Hoʻomanaʻo wau. ʻae, inā ʻaʻole ʻoukou i kōkua mai, manaʻo wau, hāʻule māua. ʻAʻole paha, no ka mea, he pahuhopu waiwai hoʻi kēlā, ʻeā. A ua pauaho hoʻi ʻolua i ka hana, ʻike wau. E hoʻomanaʻo wau, kelepona mai ʻoe hola 11, 12 paha o ke aumoe. Kōkua mai, ke unuhi nei wau kekahi puke e hoʻoponopono ke ʻoluʻolu. No ka lā ʻapōpō hoʻi, ʻike wau haʻalele ʻoe i ka hale hola ʻelima kakahiaka. ʻAʻole paha ʻoe i moe nui i kēlā makahiki mua. ʻAe, pololei. Hōʻea wau i ke kula hola ʻehiku, noho a hiki ka hola ʻehiku. ʻAe. ʻAe, hele ka Pōʻaono, hele la, nā lā nui. ʻAe, e me nā keiki ʻelua. ʻAe, hele pū lāua me iaʻu. He mau keiki ʻoluʻolu a ahonui hoʻi. ʻO ia paha ka hopena o ia ʻano hana nui. A pehea, i kēia mau lā, ua hala ʻelima makahiki ma ia hana. Ke holomua nei kākou. ʻOkoʻa hoʻi kēia manawa i kēlā makahiki Oh, mua. ʻae. ʻAe. ʻOi aku ka nui o nā puke, nui ke kōkua, nui ke kākoʻo. Maikaʻi nā keiki, maikaʻi nā kumu, ʻano nui nā kumu a maikaʻi no ka mea hui pū mākou a hiki ke paipai kekahi i kekahi a you know, kaʻana like i nā haʻawina. ʻAe, ʻae. Hoʻohauʻoli kekahi i kekahi. Ke luʻu iho nā manaʻo, ke hele a kaumaha na kekahi e paipai a hoʻolana i ka manaʻo. ʻAe. A pehea i kēia manawa, ua aʻo ʻoe i nā papa hea? No ka mea, ke holo nei mai ka mālaaʻo a i ka papa ʻeono, ʻeā? ʻAe. No laila, he aha nā papa āu i aʻo ai? Ua aʻo wau ka papa mālaaʻo, papa ʻekahi, he papa hui pū ʻia ka makahiki mua. ʻAe. A laila, ua hoʻomau wau i kaʻu hana me ka papa mālaaʻo. So, aʻo wau ka papa mālaaʻo no ʻehā mau makahiki. A kēia makahiki aʻo wau ka papa ʻehā ʻelima hui pū ʻia. Ah, ʻo ia. So, ua aʻo wau i kēia mau keiki ʻelua mau manawa. Ka makahiki mua a me ka makahiki ʻelima. Ua hoʻi mai lākou i ka pūnana o ke aloha. O ke aloha lani. Maikaʻi lākou. ʻAe, ʻehia keiki? A, 21. A i kēlā makahiki mua ma ka mālaaʻo me ka papa mua, ʻehia lākou i kēlā manawa? 18. No laila, ua piʻi aʻe ka helu? ʻAe, pololei. Ua mau nō kēlā mau keiki mai ka makahiki mua a hiki mai kēia manawa? A, ua haʻalele kekahi, a. ʻAʻole nui, ʻeā? ʻAʻole. O, haʻalele ʻo Keao. A, ua neʻe kona ʻohana i Kauaʻi. A, ʻo ia. ʻAe, a me ʻelua keiki ʻē aʻe, Kekoa lāua ʻo Kealiʻi. ʻEā. ʻAe, ua haʻalele lāua. Akā, ua neʻe mai ʻo Kai Malino mai ka mokupuni o Hawaiʻi. ʻAe, a me he keiki. Kaleiwohi. Mai, mai Hilo mai? Mai Hawaiʻi, ʻae. A ua, a, ka makahiki ʻelua, ua hoʻomaka ʻo um, Kini Kaʻawa, um, kekahi keiki hou, um, Kuʻuwainani Eaton, Kaualani Garinger, Mahina Ino, and kekahi keiki ʻē aʻe, ʻo ia nō ʻo Kanani Kawaiʻaeʻa, haʻalele ʻo ia neʻe i Maui, Ah. no ka mea, ua neʻe ʻo Keiki, e lilo i kumu ma laila. ʻAe, aia nō ma Paia, ʻeā? ʻAe. Paia ma Maui. ʻAe, pololei. Me kēia pua ma ʻaneʻi. ʻAe. Kēia wahi pua mōhala. Minamina ua mōhala koke kēlā ʻano. ʻAʻole hiki ke mōhala mālie. Pohā wale. ʻAe. A hoʻomanaʻo wau i kona luʻu ʻana i kekahi kekahi. ʻAe. ʻEā, akā naʻe, nui kona poʻe kākoʻo a paipai. A i loko nō o kēlā ʻano leo paipai, maopopo iaʻu he mea pāhili ka manaʻo, ʻeā? ʻAe. Ka nui o ka hana, ʻaʻole hoʻokō ʻia nā makemake a pau o ke kumu, ʻaʻole loaʻa nā pono a lawa. ʻĀhiu nā keiki i kekahi manawa, ʻeā? Kekahi manawa. Kai, lohe wau na nā lā ʻino me ka lā maikaʻi. ʻAe. I kēlā kēia manawa aʻu i kipa ai i nā papa, mālie loa nā keiki. ʻAe. A nui koʻu mahalo. Akā, ʻike wau he, he mea kipa wau, ʻaʻole wau ke kupa o kēlā lumi. ʻEā. A like, like paha ma ke kulanui, ʻeā, kekahi manawa maikaʻi nā haumāna, kekahi manawa. Mamake e pepehi ʻOkoʻa iki, no ka mea, ma ke kulanui, he poʻe mākua lākou a ke hana kolohe paha lākou, ua koho me ka, me ka lolo mākua hoʻi. ʻAʻole ia he manaʻo wale o ke keiki a. ʻAe, pololei. ʻEā. Akā, ʻano like ma kahi ʻano kekahi. ʻAe. A ma muli o kā ʻoukou hana ma nā kula kaiapuni, ke hoʻololi nei mākou i kā mākou hana ma ke kulanui. ʻAe, ʻo ia kuʻu manaʻo. Nānā wau i kēia mau keiki a ke holomua nei lākou, um, ke hoʻololi nei lākou i ke ʻano o nā kula haʻahaʻa. A pono nō e hoʻololi i ke ʻano ma ke kula waena, kula kiʻekiʻe, kula nui kekahi. ʻAe. ʻO kahi kumu nui no nā papa kula nui, ʻo ia hoʻi ka hoʻolako ʻana, a ka hoʻomākaukau ʻana i nā nā haumāna e lilo i kumu. A ʻike lākou i ka hana ma loko o ka papa kaiapuni a makaʻu nā haumāna. ʻAʻole lākou, ʻaʻole lākou makemake e hana mālie. Makemake ʻiʻini nui lākou e ʻapo i ka ʻike a pau i hiki ai ke ke hoʻokomo i loko e hoʻomākaukau no ka mea ʻike lākou mea ʻole ka loaʻa ʻaʻole e lawa ana. ʻO ʻimi i ka nui. ʻAʻole lākou moloā, ʻaʻole lākou hele ʻole i ka papa. Maikaʻi. ʻAe. He mea ia e koi mai ai i ka poʻe kumu e hoʻonui i ka ʻike i loko o ka papa. So mahalo wau iā ʻoukou nā kumu i ka hōʻeu ʻana i ke ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Manaʻo wau kekahi mea, ʻike, ʻike nā haumāna ma ke kulanui i kēia mau keiki liʻiliʻi, ʻo ia ka mea e hū ke aloha i loko o nā haumāna. Ua ʻike lākou he mea maoli kēia e ola ana. ʻEā? A makaʻu lākou kekahi. Hoʻomanaʻo wau kaʻu komo kono ʻana i kāu keiki, ʻo Kauʻi, e hele mai a aʻo i kaʻu papa makahiki ʻelua, i kona makahiki mua ma ke kula, ʻeā? A ua hōʻāʻā hoʻi kaʻu poʻe haumāna i ka makaʻu me ka hilahila no ka mea ʻoi loa aʻe kāna ʻōlelo ma mua o lākou. A ua hōʻoio hoʻi lākou ma mua iho me ka manaʻo, ʻĀ, he kūlana kiʻekiʻe kēia, weko wale. Maopopo iaʻu ka ʻōlelo a kaʻu kumu, hiki mai kēlā keiki liʻiliʻi, ʻōlelo ʻāwīwī ʻo ia me ka leʻaleʻa. A Me ka makaʻu ʻole. ʻAe, makaʻu ʻole, kū wale ʻo ia, nāna i aʻo i ka papa. ʻEā, aʻo ʻo ia iā lākou kahi mele, a me kahi moʻolelo. A ʻakaʻaka wale au ke hoʻomanaʻo. But kēlā ke ʻano, a kēia makahiki ua kipa kaʻu papa iā ʻoukou. ʻAe, pololei. E hoʻi mai lākou me ka hauʻoli a me ka ʻeu. Maikaʻi. ʻAe, no laila, ʻo ia ana e, e mau ana kēlā ʻano pilina. ʻAe, he kūpono. ʻAe, kūpono hoʻi. So, na kākou e hoʻolālā kahi mea kūpono. ʻAe. Yeah. No laila, mamake wau e mahalo hou iā ʻoe a ʻōlelo hou ua kūpono kēlā hana a ka ʻahahui, kēlā hoʻohanohano ʻana iā ʻoe. No ka mea, he pioneer maoli ʻoe. Pioneer! Oh, like wau me kekahi wahine kahiko. E naʻe, nānā, he keiki ʻōpio hoʻi kēia. ʻAe. Koe naʻe ma kahi māhele. Ma muli o ka hana nui, ua ulu a makua. Makemake nui wau e mahalo aku iā ʻoe. Oh. ʻO ʻoe kaʻu kumu, kōkua nui ʻoe iaʻu. ʻO ʻoe ka mea i paipai mai iaʻu e hoʻāʻo a lilo i kumu no kēia kula. Ai, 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 hoʻomanaʻo wau, aia ʻoe i kaʻu papa kēlā manawa i kono ʻia. Pololei, pololei. ʻAe. A ua makaʻu loa wau kekahi, akā, nānā kēia manawa, ke holomua nei. Ua koho pono hoʻi ʻoe. ʻAe. ʻEā. ʻAe, a hauʻoli loa wau i kaʻu hana. Makemake nui wau i ka papa kaiapuni. Maikaʻi loa nā kumu a pau ma nā mokupuni a pau. ʻAe, pākahi. He, he mau momi lākou a pau. Momi waiwai, pololei. He kumuhana maikaʻi kēlā no kahi mele. Nā momi waiwai i kuʻu lei, ka lei kaiapuni. A, ʻo ia. Makemake wau e mahalo aku i kuʻu mau hoa kekahi o nā kumu papa kaiapuni a pau no ka pāʻina hoʻopūʻiwa nui iā mākou. ʻO ʻoe kekahi i hoʻopūʻiwa mai iā lākou, no ka mea, ʻaʻole lākou i mahuʻi kou hele ʻana mai. Ua ʻōlelo lākou, kono ʻia, koi ʻia ʻo Alohalani, akā ʻaʻole ʻo ia hele i nā pāʻina i ka pō. A kou hiki ʻana mai, ua hū ka hauʻoli i loko o lākou. Mahalo i kaʻu kāne. ʻAe, he kāne ʻoluʻolu hoʻi kēlā. Aloha aku iā ia. ʻAe, hiki nō. ʻEā. No laila, hoʻokuʻu wau iā ʻoe me ke aloha. ʻAe. A me ka manaʻolana e mau ana kou hauʻoli. ʻAe. Mahalo nui. Mahalo nui i ka ʻaha. A ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Hui ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻEā. Well, na lākou i hōʻike mai i ko lākou mahalo iā ʻoe. Noho wale mākou, hana kōmike, hana hālāwai i kēlā ʻano mea. ʻAʻole mākou pauaho ma kēlā ʻano hana kaiapuni. No laila, he hōʻike o ke aloha ʻo ia ka mea pono. ʻEā. A hoʻokuʻu wau iā ʻoe. ʻAe. ʻIke wau he huakaʻi hoʻi kāu kēia pule aʻe, ʻeā? ʻAe, pololei. No laila, e mālama maikaʻi a ʻAe. honi ʻoe i kēlā poʻe keiki naʻu, ke ʻoluʻolu. ʻAe, hiki nō. He poʻe punahele kēlā. Hiki nō. Aloha a hiki ka manawa e hālāwai hou ai. ʻAe. ʻEā. A hui hou. Aloha. ʻEā, aloha. Hō, kēlā leo aloha. ʻEā, kala mai ʻoe, mahalua wau, ʻoki wale au kou laina a walaʻau wau ʻAʻole hoʻokahi pilikia. me ia. ʻAʻole he mea pilikia. Akā, kamaʻāina ʻoe iā Alohalani, ʻeā? ʻAe, ʻo ia Kamaʻāina ke kēia kumu a kaʻu moku. keiki. Aia kāu keiki i kāna papa? Oh, ma mua, ʻo Hale Haku, papa mālaaʻo kēlā ʻelua makahiki aku nei kona hoʻomaka ʻana i laila ke kula um, ka papa kaiapuni ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo wai kāna kumu kēia manawa? Kaʻumealani Walk. A, ʻo ia. I laila ʻo ia i kēlā ahiahi, ka Kēlā Pōʻalima. pāʻina, ʻae. Mm. E like loa me kāna hana i loko o kaʻu papa, ua hiki lohi mai ʻo ia. Well, Ua he hoʻohene makuahine maoli ʻo ia. ʻAe, ʻae, nui ʻEhā koʻu. poʻe keiki. And, ʻEhā? ʻEhā. Ua manaʻo au ʻelua ʻelima, keiki ʻehā. ka. ʻO kala mai. Oh, e, Heluhelu he wau. hōʻailona paha kēlā. Wahi a kekahi, ke hoʻāʻo nei. Ke mahuʻi nei au kahi mea, ʻaʻole paha. Inā ua hoʻohenehene wau iā ia me ka ʻōlelo, A, ka pua mōhala i ke ahiahi, eia lā ia. Hakahaka wale ʻo ia. Akā, ʻae, he makuahine maoli ʻo ia. E paʻa mau Paʻa ʻo i ia ka i hana, ka. mālama ka ʻohana, mālama i nā keiki. ʻAʻole wau ʻike pehea lā ʻo ia e mālama ai i kāna poʻe keiki ʻoiai hana nui ʻo ia ma ke ʻano he kumu kaiapuni. Wiwo ʻole. Ua kamaʻilio ʻoukou nā kumu pili ana i kēlā ʻano mea pehea e mālama ai ka ʻohana me ka hale me nā hana ʻē aʻe ʻoiai paʻahana ʻoukou ma ke kula. Oh, ʻaʻole wau i kama, ʻaʻohe aʻu ʻohana e mālama ai. Pōmaikaʻi No wale. laila, ʻae, nui koʻu mahalo i nā, nā kumu he makuahine a pono e mālama i ka ʻohana, ka hale, a me nā haʻawina ma ke kula. Nui koʻu mahalo iā lākou. ʻAe, ʻo Alohalani, he makuahine ʻo ia, Kaʻumealani. Keiki Kawaiʻaeʻa, nā kumu ma ma Keaukaha kekahi, ʻo hea. Pūʻiwa. ʻAe. A ʻaʻole wau ʻike inā he ʻohana koʻu, pihaʻō paha wau. Inā ʻaʻole pili kēlā ʻohana i kāu hana. Inā e me Alohalani, aia kāna poʻe keiki ma ke kula. Me Kaʻumealani, pēlā hoʻi. A me Hele ko, kāna poʻe keiki. ʻae, me keiki. Aia kāna, kāna mau keiki. Akamai. A laila pili ka hana me ka ʻohana, me ka hana hoʻonanea paha. A. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻAe. Pēlā, ʻeā. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi ke kumuhana nui. ʻO ka ʻohana, ʻeā. ʻEā. A he mau hana kāu ma waho aku o ka papa, ʻeā? Ka hana hoʻonanea, nui kou poʻe hoa. Mau ʻoe me kēlā ʻahahui, ka lāhui Hawaiʻi? ʻAe, kēlā. Mau nō ka hana, akā, ma muli, ma muli o ka hana nui me Kaiapuni, ua, ua. emi iho. emi iho wau i kaʻu hana me lākou. Akā, ke hoʻomākaukau nei lākou no, no ConCon. ʻAe. I kēia mahina aʻe. Hiki paha iā ʻoe ke hoʻolaha. Um, e mālama, ua koho ʻia nā, nā, Nā moho? Nā moho. Yeah. No, um, no kēlā ConCon. A e hoʻomaka ana i ka lā ʻekolu o Iulai ma Kamehameha. Oh, yeah. A inā he lālā ʻoe o ka lāhui, hiki iā ʻoe ke kākau i kou manaʻo e pili ana ke kānāwai nui. Pehea ʻoe make, pehea ʻoe makemake ai e hoʻolilo, hoʻololi ka nohonoho inā ʻike ʻoe kekahi hewa a i ʻole he manaʻo kou, hiki ʻoe ke kākau i i keka um i kou poʻo, i ka poʻo o ka ka mokupuni a hōʻike i kou manaʻo. Nāna hoʻi e lawe aku kēlā ʻike i ka poʻe moho. I ka ʻaha, ʻae. A, ʻo ia. No laila. Na, inā he lālā ʻoe o ka lāhui Hawaiʻi, ʻike ʻoe ʻo wai ke poʻo o kāu, ʻae. kou wahi. Wahi. ʻEā. Pololei. Oh, he maikaʻi. A pehea, ʻehia lā kēia hālāwai a lākou? Um, ʻekolu mau lā. A hiki a ka lā ʻelima paha kuʻu manaʻo. Ua pili anei ʻo ka lāhui Hawaiʻi i kēlā pilikia ma ka hale aliʻi ʻo ʻIolani i ka lā Kamehameha? Oh, ʻaʻole maopopo iaʻu. Ua pili kekahi mau hui ʻē aʻe, a minamina kēlā, kēlā mea i kupu. Akā nō, ʻaʻole i lohe ʻia kēlā inoa ka lāhui Hawaiʻi kekahi hui ʻē aʻe. ʻAe. ʻEā? ʻAʻole paha i, i. I hoʻolaha ʻia. Hui mai ma kēlā lā. ʻAe. ʻAʻole maopopo inā he mina, mina, no ka mea, he, he ʻano hōʻike, he, e, ke ʻeu nei nā, nā poʻe Hawaiʻi. ʻAe, he pololei hoʻi kāu. ʻEā. Um, hewa hoʻi ka hana ma laila, ʻaʻole pono e kīpaku i, i ka poʻe nona ke kuleana e noho ma laila. Ua noi lākou i palapala ʻae, a ua loaʻa kēlā palapala, a laila ua hoʻololi ʻia. Minamina hoʻi kēlā. Eia naʻe, pololei ʻoe, he hōʻike ikaika ia o ka ʻeu ma kahi ʻaoʻao, a ma muli o kēlā mea ua hoʻolaha nui ʻia i maopopo ai i ka poʻe ma waho aku o kēlā hui i pili i kēia kumuhana. Ke hoʻomākaukau nei nā nā hui like ʻole no ka lā hoʻokahuli aupuni. Pūʻiwa wau kekahi o nā inoa o nā hui a me nā kanaka ʻaʻole i lohe ʻia ma mua, a e koe aku ana i ka hopena. ʻEā? ʻAe. ʻAʻole wau i kamaʻāina kēlā Wenceslao. Oh, ʻaʻole wau. ʻO ia ʻo Kamehameha ʻEono. ʻOe. Wahi āna. No Hawaiʻi, ʻae. ʻAe. Lohe wau ua nīnau mai ʻo Mililani. ʻO wai lā kēia poʻe aliʻi? No hea mai lākou? ʻAʻole paha i pili kāna ʻōlelo iā iā ia, i kēlā kanaka. Kekahi poʻe e. No Waimānalo kēia kanaka. ʻO ia. No Waimānalo kēlā, a Kēlā kanaka Winston. No Waialua kekahi o mea lā, kēlā keiki. Mea mai ʻo, wai, ʻo Salazar paha. Oh, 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 e. Wahi āna, ʻo kāna keiki kahi mea, kahi aliʻi. ʻAe. Kū i ke noho. ʻAno huikau wau. No, a, Oh, ʻaʻole na wau ʻike kekahi, mau na no kēlā kekahi e ʻaoʻao. hoʻākāka mai. A kala mai. Oh, ʻO ka ʻaʻole manawa kēia no ka disclaimer. ʻAʻole maopopo. No laila, mai kelepona mai iaʻu. Hoʻokuʻi, hoʻokuhi hewa. Um. Hōʻole hewa. Kuhi. ʻAe, ʻae. ʻAʻole pili nā mea i ʻōlelo ʻia ma kēia papahana i ka manaʻo o ka poʻe e ʻōlelo nei. Mahalo. A no laila, he aha lā? Uh, pehea ka lōʻihi o kou noho ʻana ma Oʻahu nei? Oh, e hoʻi ana wau i ka Pōʻalua. No ka mea, oh, a i ʻole ka Pōʻakolu. A i ʻole ka, ʻaʻole maopopo pono. Inā, inā ka oh, hele mai moe. ʻO Iulai paha. Oh, uh, oh, ʻaʻole pono uh, e noho a hiki a kēlā. No ka mea e aʻo ana wau i ka kula pō. Oh. Ma Maui? Ma, ma Maui, ma ke kula, ke kula. waena o Kālama. Oh. No ka ke ʻano o ka papa, he papa makua. ʻōlelo, ʻae. Papa makua. Makua no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi. Oh, maikaʻi. Nui ka poʻe ma waho o ke kula kaiapuni, nui ka poʻe hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma, ma Maui. Ma Maui, ʻae. And, ʻAno nui. E mālama ʻia nā papa ma hea? Ma Baldwin hoʻi, ma Kīhei, ma Kalama, um, He mau papa pō hoʻi ma, kēia. ʻAe, ʻae. A ma ka Pūnana Leo kekahi. Oh, ʻeā, ka papa makua no lākou. ʻAe. E pehea? Kono ʻia, kala mai, kono ʻia ka lehulehu nā kanaka. makua ʻole paha, ʻaʻale makua ma Pūnana Leo paha. ʻAe. Kula Kaiapuni. I, inā Pono hoihoi ʻia i ka ʻoe. lehulehu. I ka lehulehu. Komo i loko. ʻAe. A ʻano nui ka papa. Oh, hoi ʻAe, hoi. ua aʻo mua wau i ke, i, i koʻu kau mua ma Maui. Ua nui ka hana. ʻAʻole ʻole, lele aku ʻo ia i laila, aʻo i ke kula kaiapuni, aʻo i ka papa pō. ʻElua mau papa pō. A me ka papa makua ma ka Pūnana Leo. ʻAe. Mahalo. Me he mea lā ʻaʻohe ou ola. ʻAe, ʻaʻohe ou ola. Pololei kēlā. He kaʻa, he puke, a he hale. Ke kumu nui paha no nā ʻohana pākahi. Aʻo i nā kamaliʻi i ka lā, nā keiki i ka lā, i ka pō, nā mākua. Lei. Oh, hana nui, a? Kaulana kēlā inoa ʻo Maulia Mele Mai. Mele Mai. Oh, Kēia manawa. oh, ua launa wau iā kupuna kāne Hūʻeu ma Keʻanae. Oh. A aia wau ma kekahi um, mea hoʻohano, um, hoʻomau, hoʻomanaʻo iā ʻAnakala Harry. A hele mai ʻo ia iaʻu. E kala mai, ʻo ʻoe ʻo Malia, a ua pūʻiwa wau, ua noʻonoʻo wau, he aha kaʻu hana? Pehea ʻo ia e kamaʻāina ai iaʻu? Mai, mai ka leo Hawaiʻi nō. Oh, A ua pūʻiwa. Hoʻolohe ʻo ia ma Keʻanae? ʻAe. Pehea? Maikaʻi ka loaʻa ma Keʻanae? I laila. Ka lohe ma Keʻanae? ʻAe. I kuʻu manaʻo. ʻAnakala George Hueu. ʻAe. Oh, ʻolu, ʻolu. A nāna i alakaʻi iā mākou i kekahi huakaʻi i, i ka māla i laila, na, na kula kai, nā keiki ma ke kula kaiapuni. Oh, mahalo. A ua nui ka mahalo iā ia. ʻAe, he kāne ʻoluʻolu a haʻahaʻa kona ʻano. ʻAe, a ʻoʻoleʻa ʻo ia. Hoʻokūkulu ʻo ia i nā pā pōhaku. ʻO ia kāna hana, ua hele mākou, ua hele pū ʻo ia me mākou i Wakinekona. Kēlā papahana ma Smithsonian. ʻAe. ʻO ia kāna hana, ka hoʻoulu ʻana i ke kalo, a me ke kūkulu ʻana i nā pā pōhaku. Hāpai wale ʻo ia, halihali ʻo ia i nā pōhaku kaumaha. ʻO ia. Ikaika. ʻAe, he kāne ʻoʻoleʻa ʻo ia. A mau nō kona ʻaka. ʻAe. Yeah. So mahalo nui au iā ia. Ua ke ʻike hou ʻoe iā ia, aloha aku iā ia. Hoʻomanaʻo paha ʻo ia i kēia wahi you know, keiki, ua hele wale au. Yeah. ʻO ia ka huakaʻi hou paha. Hele i Maui. I Maui ana Hoʻopaʻa i kona. kākou. Yeah. Maui ana. A hea Ke lā. hele mai ʻoukou i Maui, kelepona mai iaʻu. A ua kipa paha i kēlā kula ma Pāʻia. I hiki nō. ʻO ia kahi mea, ʻoiai mākou ma Molokaʻi, manaʻo au e kipa i ka Pūnana Leo ma laila. Oh, Mea ʻae. lohe ʻia he Pūnana Leo ko laila, ʻAe. eia naʻe ʻaʻohe lohe ʻia kēlā leo. Oh. Mea maikaʻi inā hele kipa i ke kumu a me ka poʻe haumāna. ʻAe. Hoihoi paha. Yeah. Mm. A kekahi huakaʻi aʻe, hele mai ke kula. ʻAe. Hoihoi, kamaʻilio me nā kumu, kamaʻilio me nā haumāna. ʻAe. Ua haʻi wau i kaʻu poʻe, poʻe haumāna. Ke hele wau i Honolulu, ʻōlelo wau aloha iā ʻoukou ma ke, ma ka lēkiō, ʻaʻole lohe ʻia paha, ʻaʻole maopopo. Inā noho lākou ma Pāʻia, ʻaʻole hiki ke lohe. ʻAʻole. Akā lohe ʻo Lahaina mā. ʻAe, ʻaʻole. Yeah. A ma Keʻanae kekahi, akā ma Makawao ʻaʻole hiki. Mea mamao aku, you know, he aha lā, ʻoni aku o kīkoʻo aku ʻo Keʻanae i ke kai. Oh. So pēlā paha i lohe ai kēlā. A pono e hoʻolaha, e hoʻopiʻi ana ʻo KCCN i ko lākou ikaika. Oh. A mea mai ka, ke poʻo o kēia, ʻelua mea nui, e hoʻonui ana lākou i ka ikaika o ka hoʻolaha ʻana, a e hoʻomaka ana lākou i ka stereo, AM stereo. Oh. Hoʻāʻo wau. ʻAe, e mea mai ke poʻo o kēia wahi, e lohe ʻia ana ʻo, ʻo kēia papahana me ka, ka ʻāmū holoʻokoʻa a puni nā moku. Ooh. Kaila, ʻeā. Kaila, oh, maikaʻi. Hoʻolohe ana wau i nā lā a pau. Ka ʻāina haole paha. Paha, ʻaʻole paha. Ua lohe ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi ma Kaleponi, no ka mea, ʻae, loa kēlā lohe ma ka, ma ka lola wale nō. ʻO ia. Hoʻo, ʻeā, hoʻouna ʻia kēlā kēia pule. E. A ʻo ia kahi hana kēia ahiahi kekahi. A, no laila, i laila ana kou leo. Oh. Na, ua hiki aku kākou i ka hopena loa o kēia hola. He wahi ʻōlelo hoʻi kā. ʻAe, mamake wau e aloha aku i koʻu mau hoaaloha i noho nei ma Honolulu a me nā kumu ʻē aʻe. A e hoʻomau kākou no ka pono no ka lāhui a ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo. A, ʻo ia, mahalo iā ʻoe. Hauʻoli loa wau i ʻike i kou maka. Ma ʻaneʻi kahi kūpono e ʻike ai. I ʻike wau iā ia ma waho ala. Eia naʻe, ma ʻaneʻi kahi kūpono. He ʻōlelo hope loa paha kāu. Ua lilo ko kāua hoa i kahi ʻē, ʻaʻole wau i ʻike maka iā Tuti. Me Manuwai. Lohe au ke kanikani o kona leo ma kēlā lumi ʻē aʻe. ʻAe, paʻa. Walaʻau wale lāua. A, hauʻoli nā makua kāne e nā makua kāne. Aloha nō e nā makua kāne pākahi. He aloha pumehana iā Silver Piliwale. He makua kāne punahele ʻo ia no kākou ʻeā kipa ʻo ia i ʻaneʻi a noʻonoʻo wau he mau keiki, he moʻopuna, he moʻopuna kuakahi paha. ʻEleu kēlā kupuna kāne. No laila, aloha i nā makua a pau. A hiki aku kēia Lāpule aʻe, ʻo ia ka leo Hawaiʻi. ʻAe. ʻEā, aloha. Ka ʻoi o ka lekiō.